Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm your host Hamza Anwar and you're watching Complete Education Pakistan. Today we are going to do the word meanings and translation of Unit 5 Rainy Day from the book English Language for Grade 9 Balochistan textbook board Quetta. So let's start. Dreary, it means خوابدار, اداس, بے کیف. Weary, تھکا ہوا. Wine, بیل. Clings, چمٹنا. Mouldering یعنی زائل. Gust, جھونکا. The blast, دھماکے. Sad heart, اداس دل. Seize, بند کرو. Clouds, بادل. Fate یعنی قسمت. Now we are going to do its translation. The day is cold and dark and dreary. دن سرد, تاریک اور خوفناک ہے. It rains and the wind is never weary. بارش ہوتی ہے اور ہوا کبھی اکتا دینے والی نہیں ہوتی. The wine still clings to the mouldering wall. بیل ابھی بھی شکستہ دیوار سے چمٹی ہوئی ہے. But at every gust the dead leaves fall. لیکن ہر جھونکے پر مردہ پتے گرتے ہیں. And the day is dark and dreary. اور دن تاریک اور پریشان کن ہے. My life is cold and dark and dreary. میری زندگی سرد, تاریک اور خوفناک ہے. It rains and the wind is never weary. بارش ہوتی ہے اور ہوا کبھی اکتا دینے والی نہیں ہوتی. My thoughts still cling to the mouldering past. میرے خیالات ابھی بھی شکستہ ماضی سے چمٹے ہوئے ہیں. But the hopes of youth fall thick in the blast. لیکن نوجوانی کی امیدیں خاک میں مل گئی. And the days are dark and dreary. اور دن تاریک اور پریشان کن ہے. Be still, sad heart, and cease repining. خاموش رہو, اداس دل, اور بے قرار بند کریں. خاموش رہو, اداس دل, اور بے قراری بند کریں. Behind the clouds is the sun still shining. بادلوں کے پیچھے ابھی بھی سورج چمک رہا ہے. Thy fate is the common fate of all. آپ کی قسمت سب کے ساتھ مشترکہ قسمت ہے. Into each life some rain must fall. ہر ایک زندگی میں کچھ بارش ضرور گرنی چاہیے. Some days must be dark and dreary. کچھ دن اندھیرے اور خوفناک ہونا ضروری ہے. So that's it for today's lesson. Channel Complete Education Pakistan. Like this video if you enjoyed the poem and also like our Facebook page Complete Education Pakistan. Allah Hafiz.